Һауҙармыһығыҙмы? Бик ҡатлаулы килеп сыҡты бөгөнгө иҫәнләшеүем. Барығыҙ ҙа һау сәләмәттер тип өмөтләнәм. Иҫәнмеһегеҙ, егеттәр, Ишморат Хәйбулла, Руслан Сөләйман һәм мин Айгөл Леон. Беҙҙең Илсе Ғайса Ирекле фекер клубының бөгөнгө 11-нсе сығарылышында барығыҙ ҙа сәләмләйбеҙ. Ни хәлдәр? Сәлам, сәлам, бөтәһенә лә Айгөл һиңә, Руслан, ҡарауысларға. Assalamu alaikum, yamagat. Min nämäkә әйтә үтәм тигәйнем, мин кәләш теге беҙҙең тапшырыуҙарҙы ҡарай башлаған. Теге бапей менән өйҙә ултырғас, бер яҡтан ваҡыт әҙ, бер яҡтан күп. Теге тамаҡ ярыштырып йөрөгәндә, беренсе тапшырыуҙы ҡуйҙы ла оҡшатҡанды уған. Хәҙер өсөнсө көн туҡтамай ҡарап тигере. Ҡалай ҡыҙыҡ нәмә тапшырыу алып бараһығыҙ ти. Айгөл, һине нығытып маҡтаны, ҡалай журналистығыҙ да һәйбәт ти. Теге модератор, мин әйтәм, ул профессионал журналист. Элек БСТ-шла эшләп киткән фәлән түбән, былай матур ти. Ныҡ йөкмәткеле һөйләйһегеҙ ти, башҡа бер ҡайҙа ла ундай нәмә ишетергә булмай ти. 100% бөтә нәмәне лә аңлайым ти. Теге кәшкә теге нисек була? Беҙҙең теге башҡорт телевидениеһы шундай тапшырыуҙар күрһәтәләр тип үкенеп ҡуйҙы инде. Әллә Ҡатындан үтенескә нәмәкәй. ҡаршы? Ҡатындан добро алдым, бик матур һөйләйегеҙ, дауам итегеҙ тип әйтте. Бик ҙур рәхмәт. Ҡатыныңа бик ҙур рәхмәттәрҙе әйтерһең. Хатта ул беҙҙе үҙе лә ҡарар инде. Рәхмәт һеҙгә. Беҙҙең Ай, иң тоғро тамашасыбыҙ була бит инде ул. ай. Менә 11-нсе ултырышҡа йыйылдыҡ бөгөн, егеттәр. Ошо көндәрҙә беҙҙең Башҡортостанда билдәле сара тип әйтәйем инде, вәзғиәт булған көн ул. Ҡуштауҙы һаҡлап, яҡлап алып ҡалған көндәр билдәләнә. Һеҙ нисек хәтерләйһегеҙ был даталарҙы? Менә мин үҙемә килгәндә, беҙ карантин ваҡыты ине бит инде. Кемдер Кемдер хәбәр бирҙе, икенсеһе күтәреп алды. Лос-Анджелестың Голливуд бульварына сыҡтык, видеолар, фотолар төшөрҙөк, яҙҙырҙык, ҡуштауҙы яҡлайыҡ тигән уран һалдыҡ бит инде, һәм шул иҫәптән беҙҙең дә ошо ураныбыҙ ярҙам иткәндер тигән өмөттә ҡалаһы килә инде. Барыбер ҙә ҡуштау яҡланды һәм ул теге разработкаға бирелмәне бит инде. Һеҙҙә ниндәй хәтирәләр бар ошолар хаҡында? Мин шул ваҡыт теге популяр булып киткәнмен, ысын әйтәм. Иң алда беҙ теге әҙерәк нәмәрәк бит, нейтральный тондарда сығыштар яһай башлағайныҡ. Шуан үткәндә мин 200 передача элек тә әйтеп үткәнмен. Шул уҡ Артур Иҙелбаевҡа мөрәжәғәт иткәйнем. Индеецтарҙың миҫалын алып, нисек бында бөтөн нәмәләрен ҡарағандар. Ул миҫалды беҙҙең теге нәмәкәйгә проецировать итеп Башҡортостанға мөрәжәғәт эшләгәнем. Теге Хабировтың эргәһендә йөргәс, бәлки әйтер, теге уға ҡолаҡ һалыр тип. Унан теге хәл бөтөнләй ҡатмарлыраҡ булып китте бит инде. Теге силовиктар барып инде. Унан һуң уже мин хәтерләйем шул көндө, иртәнсәк теге әҙерәк һуңыраҡ йәшәйбеҙ инде, ярты көнгә. Һеҙ дә шулайыраҡ уже күреп ҡалдым. Теге бульдозерҙар менеп киләләр, тегендә яҡлаусылар төрлөсә теге яҡлап маташалар, анда нәмәне активистарҙың лагерҙарын симереп бөттөләр инде. Шунда яман теге точно хәтерләйем, на грани инсульта ходил, ысын. Ныҡ хәтер, яман йән көйгән. Шунда теге башлап ебәрҙек бит инде беҙ сит ил теге башҡорттары. Хәтерләйем, миңә күп кеше яҙа башланы. Шул ООН-ға бардык инде, Нью-Йоркта, бында парламентта теге нәмә сығыш яһаныҡ, протест эшләнек. Шуны күп итеп хаттар яҙҙык, йөҙәрләгән теге соданың клиенттарына. Мына ул компания шундай насар, тәбиғәтте боҙа, фәлән түбән тип, унан башҡа сода алмағыҙ тип. Батырицын даже миңә шылтыратҡан, Андрей. Алай ҡыҙыҡ нәмәләр уйлап сығарҙығыҙ, теге афариндар тип, бер кемдең дә башы етмәҫен тип. Шулайыраҡ инде. Шунан көн һайын хәтерләйем, видео яҙа башлағанмын. Икенсе видео, өсөнсө видео булды, Хабировты убирайым тип. Хабиров нәҡ ҡурҡҡан тип ишеткәйнем. Эргәмдә йөрөгән кешеләр әйткәнме. Халыҡ тыңлаһа, ул ваҡыт беҙҙең, ысын әйткәндә, ныҡ һәйбәт ваҡыт ине. Бөтә нәмәне үҙгәртергә, ләкин теге әҙерәк ҡырҡараҡ сығыш яһарға ҡурҡтыҡ. Әлбиттә, теге килде бит инде бөтә нәмә, башҡы был тауға бер кем дә килеп теймәйәсәк. Әбәт алданы бит инде, беҙ алдан беләйенек бит инде алдасаға. Унан өмөт килеп тыуҙы, хәтерләйһегеҙҙер, мин хатта теге Фейсбукта күтәреп яҙғанмын. Ниһайәт, беренсе булып Рәсәйҙә гражданский теге йәмәғәтте Башҡортостанда беҙ төҙөйәсәкбеҙ тип, сөнки бөтәһен дә теге
ошо еңеүдөн соң үмүт көтөрүлдү. Бүт көбүнесе яштарны бүтүндү бигрәк тә мынау тауда йөргән кешеләр. Шуңа шул тиктем күңелдә һәйбәт булып калган. Ләкин теге вакыт үтә яйда берәр-берләп бөтәһен дә теге силовиктар туплап, тегендә бинде теге нәмәкәй әүҙем кешеләрҙе, шул уҡ Фаил Олсоновты төрлө нәмәләр провоцировать итеп, булмаған хәлдәр яйҙап ябып, хәҙер шул протестный нәмәне бөтөнләй бөтөрҙәр дип әйтеп булмай инде, ләкин ысын әйткәндә, бер аҙым алға эшләһәк, улар 2 аҙым артҡа сигелә алдылар инде ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ғөмүмән алғанда, әлбиттә, ул бик ҙур ваҡиға инде. Ул беҙҙең халыҡтың йөрәгендә ҡаласаҡ, тарих китаптарына ла керәсәк. Мына Фаил ултыртҡанға хәтлем 2-3 йыл әүҙем итеп тегене хотланылар бит инде, хәтерһегеҙ, Ҡуштауҙа йыйылып, төрлө теге йыйындар үткәреп, сәй эсеп, төрлө ярыштар үткәреп, меңәрләгән кеше йылды. Ләкин мына быйылға ҡара, быйыл күргәнегеҙҙер, бәлки бер 100 кеше булғанмы, юҡмы? Уже халыҡта әҙерәк урҡыңҡырай сығарлыҡ кешеләр ҙә үтиктем ҡалманы. Ярай. Был көндәрҙе йәшәп үтергәрәк. Әлбиттә, беҙ уны онотмаясаҡбыҙ. Ҡуштау беренсе нәмә булды инде ошо Хәбировтың килгәнен алып. Кемдең кем икәнен беҙ күреп ҡалдык. Үткәндә лә беҙ ошо һөйләшкәнбеҙ, теге фильтр булды инде әйткәндә. Унан һуң фильтрҙар күп булды, ләкин иң мөһиме, иң беренсе Ҡуштау булды. Шунан һуң күренде бит кем нимә икән. Нимә беҙ шул хәтер китабына яйҙап яҙып барабыҙ. Ваҡыт әлбиттә үҙгәрәсәк, 100%. Шуға ваҡыты килеп еткәс, бөтәһенә лә баһа биреп, ниндәй теге нәтижә түгел инде. Яза кемгәлер баһа биреп, был мәсьәләне беҙ иншалла нөктәләп ҡуясаҡбыҙ. Ишморат, һин һүҙҙе алғансы шуны ғына әйтәмен, Русландың фекере бигерәк пессимисттарса яңғыраны миңә, анда йөҙләп кенә кеше булған ти. Ә мин киреһенсә ул фотоны күрҙем дә, ой Хоҙайым, әйтәм, йөҙләп кеше бар әле мында тием. Һин оптимист, ярты стакан күрәм, теге бушын. Һин аҫтындағы һыуҙы күрәң. Төрлө беҙ нәмә бит инде, демократик өлкә төҙөргә теләгәс, теге сынап та теге хөрмәт менән бөтәбеҙҙең дә теге ҡараштарға барырға кәрәк. Төрлө кеше төрлөсә күрәсәк инде, шунда уртала беренсек бер-беребеҙҙе табырбыҙ, аллағыр. Стакандың уртаһында. Ишморат нисек итеп күрҙе икән әлеге фотографияла, нимә күрҙе икән? Бисмилла. Бының турала ысынлап та ҙур ваҡиға. Ошо һуңғы 5 йыл эсендә әгәр ваҡиғаларҙы теҙһәк, бәлки Баймаҡ ваҡиғаһы 2-нсе урында торған булһа, был Ҡуштау бәлки 1-нсе урын алыр ине. Ысынлап та теге шундай ҙур ваҡиға. Ҙур ваҡиғаларҙы һөйләгән ваҡытта, ҡәрҙәштәр, мине беләгеҙме, нимә көлдөрә? Теге заманында минең бер программа була торғайны, шәжәрә тип атала. Теге мәҫәлән, һин киреп китәң дә, унда үҙеңде уртаға ҡуяң, һинең атайың, әсәйең, балаларың һәм башҡа, һәм һинең фотоң уртала тора ҙур булып инде, ә ҡалғандар теге һимаҡ ҡына, һинең эргәлә өрөлөп йөрөй, ошо теге. Шуның ошо ваҡиғалар тураһында берәй аҡһаҡалдан һораһаң, ул уртала тора, ҡалғандар уның ярҙамсыһы, 1-нсе ярҙамсыһы, 2-нсе урынбаҫары, 4-нсе унда шоферымы, фәлән текән, 2-нсе тағы бер кешегә барып теге һораһаң, уның да шулай теге һүрәт килеп сыға, ебет. Шуға ошо ваҡиғаларҙы һөйләгән ваҡытта мана шундай нәмәнән ҡурҡыла инде ҡайһы ваҡыт теге һөйләмәҫкә. Мин шунда инем, мин бында бардым, шуның менән һөйләшсен тип. Ләкин ысынлап та был хәтирә, ебет, мана шәхсән минең күңелдә ул ҙур эҙ ҡалдырҙы. Ләкин мана ошо һүрәтте юҡҡа әйтмәнем мин. Был ваҡиғаларҙа теге мин шундай ныҡ тығыҙ, ҙур эш башҡарманым. Минең өсөн 2020 йыл шуға тым ҡурҡыныс йыл ине ул. Мин хатта теге ниндәйҙер коронавирусты ла әйтмәнем, күрмәй ҙә алдым. Сөнки минең әсәйҙең үлгән йылы һәм шул ҡыҫҡаһы эргәһендә булдым инде ошо айҙар буйы, 5 йыл элек. Ныҡ ҡыйын замандар инде. Өйҙә ултыраң бит инде, шул тегендә барып килергәрәк, бында барып килергәрәк. Етмәһә, былар теге фейктар сығара, мына Ишморат шундай фәтүә сығарған, бөтәгеҙ ҙә йыһатҡа сығығыҙ Ҡуштауға тип. Иҫләйһегеҙме, булды бит мана шундай теге. Әлеге ваҡытта Мурзагулов ул әйткән
ине бит инде ул заманда Башинформдың етәксеһе. Ә былай мына хатирәләрҙе яҙыр булһаҡ бит, унда, ҡәрҙәштәр, ысынлап та мин Руслан менән килешәм тулыһынса. Кемдең кем икәне күренгән тигән һүҙе менән тулыһынса риза. Ысынлап та ул шулай ул. Һәм ошо 5 йыл үткәннән һуң күп кешеләргә барып әйтке килә мына йөҙҙәренә. Мына күрҙегеҙме, мына 5 йыл үтте, һин әлеге ваҡытта кем, һин ҡайҙа? Кемдер унда йырсы, ҡурайсы, бейеүселәр бит, барып. Әгәр беҙ ана шул йырсыларға бөгөн барып берәй нимә әйтһәк, бөгөн түгел, ә мәҫәлән, бер шул заманда әйтһәк, һеҙ ниңә мана үҙегеҙҙең намыҫығыҙҙы һатып, халыҡ менән булыр урынына барып унда кәмһенәгеҙ инде. Бынан алда булған бөтөн тормошығыҙҙы һеҙ юйып ташланығыҙ ошондай тупой йырҙарығыҙ менән. Улар беҙгә нимә тип әйтер ине? Ә беҙ нимә эшләйек? Беҙ бит хәҙер уны эшләмәһәк, беҙҙе ултырталар, мәҫәлән. Һине бөгөн ултырттылар барыбер. Әйтеп, Алла Тәғәлә күрһәтә. Аңлағанығыҙҙыр, кем тураһында һүҙ барған. Шулай уҡ мына эшселәр, ошо БСК-ның эшселәре, нимә, улар беҙгә ҡаршы сығып мына әллә инде эко-экстремистар, унда дошмандар, әйтә, беҙгә ҡаршы сыға тип, беҙ бит һеҙҙе яҡлап унда барҙык. Модернизация, һеҙҙең эш урынығыҙҙы яҡшыртһындар, шарттар булдырһындар, фәлән төгән. Мана шул шарттар булдырылмаған өсөн һеҙҙә шартлау булды бит инде. 29-нсы цех. Күпме кеше үлгәнен беҙ әле лә белмәйбеҙ. Сөнки йәшерәләр быны. Мана шулай. Алла Тәғәлә ул эшселәргә лә күрһәтте ул. Мына һеҙ, бәлки ана шул ваҡытта һеҙ сығып халыҡ менән торһағыҙ, мына беҙҙең эш урындарын яҡшыртығыҙ, тикшерһендәр, ниндәйҙер иҫкергән торбаларҙы алмаштырһындар. Мин ҡарағайным, унда ниндәйҙер разгерметизация булған да, тикшереү булмаған унда, ҡыҫҡаһы шартлаған. Нимә әйтергә теләйем? Мына күп нәмә әйтергә була инде. Ҡарайбыҙ, ҡарайбыҙ. Мына кемдең кем икәнен күрһәтә ваҡыт үтеү менән, кешеләрҙең үҙҙәренең һүҙҙәре үҙҙәренә үк ҡаршы сыға бит инде. Мына мин тағы ла бер кешеләргә әйтергә теләр инем. Ошо Баймаҡ ваҡиғаларынан һуң ҡайһы бер бәндәләр йөрөй унда. Мына һеҙ егеттәрҙе яҡтығыҙ, русса әйткәндә подставляйттығыҙ, яндырҙығыҙ, һеҙ мана барығыҙ, сығығыҙ, фәлән дә төкән, һеҙ йөрөнөгөҙ тип. Беренсенән беҙ әйтмәнек ул. Мына шәхсән миңә һәм ҡайһы бер кешеләргә ул ялай ағалар. Һеҙ кешеләрҙе сығарығыҙ тип, беҙ сығарманыҡ бит. Ул халыҡ үҙе сыҡты. Мин Баймаҡты әйтәм, был беренсенән. Икенсенән, мына ҡуштау ваҡытында, ҡуштау еңеү булғаны өсөн береһе лә бит әйтмәне, бер-береһенә ошолай наезжать итмәнеләр. Ниңә һеҙ халыҡты сығарҙығыҙ, фәлән төкән тип. Ә киреһенсә күп кешеләр йөрөнөләр, мына беҙ йыйҙыҡ, беҙ сығарҙыҡ, беҙ саҡырҙыҡ, фәлән дә төкән. Ә еңеү булғас, улар үҙҙәрен ниндәйҙер етәксе итеп күрһәтә. Ә Баймаҡ ваҡытында, беҙ әйтербеҙ Баймаҡ тураһында айырым бәлки, ә Баймаҡ ваҡытында шундай фажиғә, ҡурҡыныс хәл булғас, улар нимә, һеҙ ниңә халыҡты йыйҙығыҙ? Ә нимә эшләп, бына һеҙ аңланығыҙмы нимә әйтергә теләгәнде? Бер үк кешеләр, бер үк көстәр, ике төрлө һөйләй. Ни өсөн ҡушта ваҡытында һеҙ йөрөйһөгөҙ ғорурланып, мана беҙ йыйҙыҡ, беҙ унда ошо мин әйткән программа һымаҡ шәжәрәнең уртаһында үҙегеҙҙе ҡуяғыҙ, мин унда китерҙем, мин иттем. Ә Баймаҡ ваҡытында һин кем әле, туҡта, кем ғәйепле, кем йыйған әле ул? Нимә, Ишморат йөрөгәнме унда, фәлән тигән. Әгәр башҡортса нисек була, последовательность, мана тәртип, бер ерҙә бер төрлө уйлағасың, икенсе ерҙә лә икенсе төрлө уйла. Нимә әле бөгөнгө ваҡытта? Мына шундай кешеләрҙе яратмайым мин. Бер ерҙә бер йөҙлө, икенсе ерҙә икенсе йөҙлө. Ярай, ғәфү итегеҙ. Мин баштан уҡ әйттем, хәҙер хәтирәләргә төшөп китһәм, бабайҙар һымаҡ, әллә ҡайҙа кереп китербеҙ. Аңлағанығыҙҙыр, ҡыҫҡа. Ул фекерҙең шундай тос ҡына һүҙе бар бит, егеттәр. Ишмораттың һөйләгән фекеренең еңеүҙең туғандары күп, еңелеү йәтим тигәннәр бит инде. Шуның шикелле, еңден һәң бөтөнөһө лә герой, еңелгәстен кем ғәйепле, шуны эҙләйҙәр. Ярай, ғәфү итегеҙ. Мин баштан уҡ әйттем, хәҙер хәтирәләргә төшөп китһәм, бабайҙар һымаҡ, әллә ҡайҙа кереп китербеҙ.
Мин Шулай. баймак мәсьәләләрендә организаторак булак үтәм Следскомда РФ шуға Сәлем итәһең киләме? сәлам әйтә кем әллә теге абзый. Әйҙә, ишморат. Мөмкинме ни? Тағы мына ошо мин әйтеп бөттөм инде ул, ләкин был һөйләмде лә мин өҫтәйем тигәйнем бит инде. Күп кеше нимәгәлер быны һөйләмәй үҙҙәренең теге аналитикаһында, ләкин уны оноторға ярамай, ҡәрҙәштәр. Бына баймаҡ хәлдәре ул Ҡуштауҙың икенсе һуңғы серияһы. Беҙҙе ул ваҡыт беҙҙән үс ала алмағастар, улар баймаҡта башҡа үс алды. Быны бер ҡасан да оноторға ярамай. Бер ҡасан да оноторға ярамай. Ул ана шул ултыртылған егеттәр, ул баймаҡ ҡорбандары ғына түгел, Ҡуштау һәм баймаҡ ҡорбандары. Ана шулай беҙ нисектер яҙмаһаҡ та беҙ үҙебеҙҙең башҡа баны һалып ҡуйырға тейешбеҙ. Ана шулай Ҡуштау тураһында байтаҡ әйткәнмендер тип ышанам. Руслан, теманы дауам итәһең киләме? Юк, просто мен Хабиров тураһында яҙғанда мына Ишморат менән бөтөнләй ҡушылам. Рус телендә яҙып киткәнмен. Хабиров мелкий, мстительный кеше тип онотмай, шуға күрә теге мына баймаҡ тураһында яҙғанда ла ошо һүҙҙәрҙе Ишмораттан яҙып үткәнмен. Ысынлап та баймаҡ ваҡиғаларының ҡорбандары тип әйтәйек, ул Ҡуштау менән бәйле. Шул ваҡыттан ул үс алам тип теге аңында ҡалған ул Хабировтың. Шуға күрә үҙе шул нәмә ғариза яҙып Следкомға Хабиров шулай бит инде. Булмаған нәмәне ҡана ҡара халыҡ тигән халыҡты теге бер-ике һүҙгә генә бәйләнеп. Хәҙер Фаит бик ипләп кенә һөйләшә, мин аңынан күп танышмаһам да бер нисә тапҡыр ултырғаным бар, теге нәмәкәйҙәрендә өндәүҙәрен теге халыҡ менән һөйләшкән, ишеткән бар. Ипле генә егет ул. Шуға шул тиктем теге күп сығышы арашында ике генә шул һүҙҙе табып, үҙҙәренсә комментировать итеп егетте ултырттылар бит. Ярай, уға Аллаһ Тәғәлә ярҙам бирһен. Еңел генә теге нәмәкәй тороп сығырға, ғаиләһенә лә ярҙам итһен, башҡа теге баймаҡ ваҡиғаһы менән бәйле төрлө хәбәрҙәр килеп тора бит, күргәнһегеҙҙер. Кемгәлер был ярҙам кәрәк, кемгәлер был ярҙам. Береһенең машинаһы емерелгән, береһе теге голодовка, аслыҡ иғлан иткән бит инде. Оренбургта теге 62 йәштәк бер ағай ултыра бит инде. Ныҡ ҡына бит инде ул. Специально аларға теге сусҡа итәптеләр, фәлән-тәлән. Еңел генә ултырып, тиҙерәк сығырға Аллаһ Тәғәлә насип етһен инде. Башҡа әле ваҡытта шундай ғына теләктә генә ҡалабыҙ. Икенсе төрлө ваҡыты әле килеп етмәне инде. Аңлайһығыҙ нимә тураһында әйтәм. Эйе, милләттәштәргә әйтәһе килә, кемдәрҙең мөмкинселеге бар, әлеге ултырыусыларға һәм уларҙың ғаиләләренә, уларҙың балалары бик күп ғәҙәттә, барыһы ла тиерлек күп балалы ғаилә, аҡсалата, мөмкинселегегеҙ булһа, ярҙам итергә алынырға кәрәк. Уҡыу йылы башланғанда бигерәк тә инде балаларны мәктәпкә әҙерләү өсөн мөмкинселек. Рәсәйҙә үткәндә әйтеп үттек бит инде. Эйе. Беҙҙә бында әҙерләргә кәрәкмәй, тегендә бюджет ныҡ ҙур. Башҡортостандағы тағын бер темаға ҡағылып үтәһем килә. Минең ул күптәнән исемде бошора, теге йәнемде көйҙөргән тема ул. Башҡортостанда бик күп йөрөгәнем булманы, теге күп региондарында булманым, райондарында. Шулай ҙа бер ҡайтҡанымда ағайым беҙҙе, Нурислам менән икебеҙҙе алып барған ине Красноусольскиға. Шунда теге бысыраҡ һыуҙа һыу керәләр бит инде, шунан һуң һалҡын һыуҙа һыу керергә мөмкинселек бар, бысыраҡта ятырға мөмкинселек бар, теге үҙебеҙҙеке инде. Бысыраҡ тигәнем лечебный грязи бит инде ул. Мин теге төгәлен генә әйтергә ҡурҡамын ҡайһы урын икәнен. Әммә мин шунда нәмәгә иғтибар иткән инем. Тау башындағы ауыл бит инде, тау башында да сиркәү. Шишмә сыҡҡан урында тағын часовня. Шунан ҡайҙа ҡараһаң, шунда тәре ҡуйылған. Бөтөн ерҙә ниндәйҙер святая инде, святая тийләрме алар, кем тийләр. Бөтөн ерҙә шул күренгән дә, әле әкиәт кеүек анда, көтөүселәр күргәннәр. Хаста инде әкиәт ниндәйҙер. Һәм шул хәтлем
ярһыган инем менә шуны күреп. Мин эмоциональ кеше бит инде шундай. Нисек инде улар беҙҙең башҡорт ерҙәрен баҫып алғандар да бөтөн урынға теге бесәй метка ҡуйған һымаҡ бөтөн ергә шул меткаларын ҡуйып сыҡҡандар тип, шул хәтлем ярһыған инем. Шунан теге үҙем киткәс ул тирәҙән онотолған. Менә хәҙер тағын шул турала республиканан хәбәрҙәр килә бит инде. Павловкалағы ватылған тәре урынына тағын тәре ултыртҡандар. Был юлы тимерҙән теге һындырып ташларлык булмаһын өсөн, яндырырлык булмаһын өсөн. Э, Нимә талап итәләр ул беҙҙең ерҙәребеҙҙән, беҙҙең халҡыбыҙҙан, ни өсөн шул хәтлем көсләп? Ярар, беҙҙең үҙебеҙҙе соҡондырмайҙар, име? Беҙҙең халыҡты соҡондырмайҙар. Но беҙҙең теге дини культурауи әйберҙәрҙе бөтөрөп, үҙҙәренекен тоғалар. Шулар хаҡында һеҙ нәмә уйлайһығыҙ, ниндәй фекерҙәрегеҙ бар? Мурат, дини кеше olarak башлай барһам, мин бәлки Америка тураһында һөйләп күтәрмен аҙағы. Айгөл һөйләгәндә мин уйлап ултыра теге күҙ алдына китереп айыу тырнап йөрөй бит ағастарҙы бит. Айгөл ни бесәй тине. Теге айыу тырнап китә бит мына бында минең ни урыным тип мына шуның мағарап. Ысынлап та шундай миҫал инде ул. Мына был беҙҙең урын, беҙ бында килдек, беҙ ултырҙык фәлән дә мына шундай маҡсат менән ҡуйыла. Урыҫ халҡы һымағыраҡ бит. Диндән шуҡаттым йыраҡ халыҡтарҙы табыу бик ҡыйын. Улар үҙҙәренең диненән шуғаттым йыраҡ халыҡ, ул шуғаттым наҙан, үҙҙәре белмәй уларҙың диндең нимә икәнен бит. Сиркәүгә лә йөрөмәйҙәр бит инде, дөрөҫ әйткәндә, шундай сиркәүҙәргә бараһағыҙ, унда әбейҙәр. Ләкин мына тәре ҡуйыуы ул машай шаҡ итеп бит. Улар тәре ҡуйырға ярата. Бынан алдараҡ бер нисә ай элек теге һорағайнылар. Мин яҙҙым бит инде бер бәләкәй генә файл. Киләсәк Башҡортостанда диндең хәле, мана ниндәй дингә ниндәй ҡараш буласаҡ, бит ислам дине беҙҙең төп дин башҡорттарҙың. Шунда мин икенсе төрлөрәк яҙғайным. Ләкин мана хәҙер уйлаған, уйҙы мин беренсе тапҡыр әйтәм. Ошо киләсәктә мин уйлайым, ул РПЦ тигән ойошманы тыйыр кәрәк. Беҙҙә булырға тейеш түгел ул. Ул мана керетергә ярамай. Була бит инде ҡайһы бер ағымдарҙы, ҡайһы бер теге йүнәлештәрҙе, йәнәһе дин тип аталған секталарҙы керетмәйҙәр. Дәүләт кимәлендә ул тыйылған. Мана шулай уҡ киләсәк башҡорт илендә РПЦ тыйылырға тейеш. Булмаһын. Теләйгеҙ икән сиркәүҙәргә йөрөргә, ана бар, иҫке сиркәүҙәр ултыра барығыҙ бит. Бәләкәй генә ойошма теркәһендәр ҙә урыҫтар кем барырға теләй бит. Ләкин мана РПЦ-ның филиалы, РПЦ тигән һүҙ ниндәйҙер Мәскәү менән теге элемтә тотҡан ошо поптар булырға тейеш түгел. Ә был бөгөн ҡуйылған законһыҙ рәүештә ул тәреләрҙе әлбиттә бөтәһен дә ҡырҡып ташлаясаҡбыҙ. Насар һүҙ әйтеп ебәрәбеҙ. Ҡырҡып ташлаясаҡбыҙ, ул тәреләр булмаясаҡ. Сөнки улар ысынлап та законһыҙ рәүештә ҡуйыла. Ни өсөн кемдер әйтһә, РПЦ нимәгә булырға тейеш түгел? Бер генә миҫал бит, бер генә дәлил һәм ул етәлер ул тип уйлайым. Яңыраҡ ҡына Путин менән Трамптың осрашыуы булды бит. Шунан һуң бер көндән, 2 көндән нимә сыҡты? Путиндың талабы ул солох перемирие башланһын өсөн ниндәй талап ҡуйған? Украинала йәнәһе урыҫ теле булһын һәм иғтибар РПЦ-ны тергеҙһендәр ти. Мана ошо һүҙҙән һуң бит, нисек инде уны ҡалдыраң ошо ойошманы? Путин үҙе әйтә, 2 талап урыҫ телен ҡуйһындар бит, дәүләт теле һәм икенсе РПЦ. Ҡайҙа Путин, ҡайҙа РПЦ? Мана ошо һүҙҙәр генә, мана киләсәктә берәй тарихи берәй документ теркәлһә, мәҫәлән, мин шәхсән шулай итеп яҙыр идем. Шундай йылда, 2025 йылда Путиндың һүҙҙәре бар, беҙгә урыҫ теле кәрәк һәм РПЦ кәрәк. Нәҡ Путиндың әйткәне өсөн генә ошо етәрлек нигеҙ бит, ошо ойошманы тыйырға ул булырға тейеш түгел ул. РПЦ ҡыҫҡаһы мына шулай. Тағы бер уй бар ине, уныһын ярай аҙағыраҡ әйтермен, бәлки иҫкә төшөр. Ул РПЦ тураһында бер нимәлер әйтер киткәйнем ҡыҫҡаһы, Руслан. Исмәғәттең һүҙҙәренән һуң эҫтә уҡ ҡыйыныраҡ инде, ысынлап та дөрөҫ әйтә, теге
бір жерде тартып алған кешелер өздерінің ерлерін билеп беретін. Теге біз Сенакосқа барғанда да шулай етін. Теге башқа кеше келіп сапқан үшін ике юл ошайды. Әдрәк кенә теге салғымнан сұғып кетәң да, ике нимә те биләү тидер ме әле. Бәләкәй сакта шайта торган бараң да тиз генә мотоциклдан билеп кетәң, башка килеп төшмәһен өчен. Шуңа шулай инде ул теге урыслар килгәчләр үзләренең урындары Башкортстанда улар Рәсәй дип карай инде. Урыс иле дип. Вакытында теге крепостной крестьяндарын беләгез, 17 бала булган инде. Урыслар тибет үрсегән, артык халыклары булгас, теге империя төзегән чакта күп балалары булгас, шу урыс гаиләләрен бу якка ебәрә, бу якка Север ягына, Владивостокка хәтлем апарып еткереп, ул империяны төзи алгандар инде. Хәзер әлбәттә мәсьәлә нык кырка үзгәрде. Үткәндә мин ул статистиканы әйтеп үткәнем бит. 1.4 әлеге бер хатынга бала тула килә. Әлеге коэффициентка караганда Башкортстанда еще әзрәк, Рәсәйдән дә әзрәк. Рәсәйдә 1.4, Башкортстанда 1.36, то есть 36. Куркыныч хәл исен әйткәндә. Нык куркыныч хәл. Без белмәйм, башкорт гаиләләрендә әлбәттә күбрәк, тик Башкортстан статистикасын караганда, анда иң күп бала Бирмис Бөрьяндә, шуннан Баймакта, шуннан Әбиелдә, Урал аръягы районнарында туа. Ләкин булай гомумән караганда Башкортстанда балалардың тууы Рәсәй кимәлендә дә әзрәк. Нимә буны әйтеп китәм, моны әлеге корал белән бәйле бит инде ул. Әлбәттә вакыт үтә килә, бу мәсьәлә үзенә-үзе сизеләсәк. Ләкин ул вакытның килеп җитәсәгенә мин ышанмыйм. Бу вакыт икенче төрле сизеләк, шул час X турында һөйләп бит инде. Бу вакыт килеп җиткәч, менә мин Ишматның турысында килешәм. Мондай фикердә мин ишеткәнем дә юк иде, мин ул фикергә үзем килгәнем дә юк инде. Ысынлап та ул теге организацияны ысынлап та тыярга кирәк. Чөнки ул нык сәясәт менән бәйле, империя менән бәйле, башка теге үзеңнең политикаңды, сәясәтеңде башка тартып алган йөрдәргә алып бару менән бәйле, ассимиляция менән бәйле, шуңа күрә уның теге изге нияттәре юк ул РПЦ дигән мәсьәлән бит. Күбенсә шул теге насар нәмәләр өчен эшләнә. Шуңа күрә нияте булык булгас, уны бергә ишмә дөрет әйтеп, ысынлап та алып ташларга кирәк. Вакыты yetkәс, әлбәттә буларды иншалла сисәсәк. Әлбәттә Искә төште. Ярмайды, ләкин теге мәсәлән дөрет әйтә, кем теге ихлас күңелдән ышана, үзенсә Аллаһ Тәгаләгә, ысынлап та сәркәүгә йөргән, уларда беркем дә теге тыярга уйламай. Теге хәтерләйгезме, Османлы дәүләте, Османский империялы әрмәннәр хәле турында һөйләп үткән 5-ме, 6-ме, 4-ме сыгарылышта 400 ел мусулмандарның алар нәмәһе хага астында, теге защита астында яшәйләр. Бу беркем дә аларга теймәй, уларның үзләренең сиркәүләре бар, шунда йөриләр. Ләкин теге фитнә сыгарырга ярамай дәүләт эсендә. Бу матур гына яшәннәр, уларга беркем дә теймәй. Шуңа күрә шулай итеп эшләһәк, улар риза, уны харап та тормайдылар, ризамы юкмы? Алла верә шулай итеп эшләсәк, без һәм мәсьәлә автоматик рәвештә сизеләсәк. Баягы оныткан уй. Давай, онытмаганда әйтеп өлгөр. Мана урыс дөньяһын, урыс сәясәтен бит урыслаштыру мана ниндәйдер теге хүрәт итеп күз алдына китерергә теләһәк, мана трактор килә бит, гусеницалар менән. Шул тракторның кабинаһында төп кешеләрнең береһе утырган ул поп. Мана шундый улар бәндәләр, шундый оешма, шундый юнәлеш бер гасанда бит. Ул ашы православныйның кешеләре теге халыкты юк итүгә, халыкты үтерүгә каршы сыкмаган. Бер гасанда улар теге Русия башлыгының йөзенә төкермәгәннәр, һез нимә эшләйгез ул дип, нисен һез халыкты үтерәгез? Бог не велел дип әйтмәгәннәр бит. Бер гасанда тапмаячаксыз тарихта улар киресенчә йөргән башта, шул теге башкорт авылдарын бөтереп, көлгә калдырып бит, йөргән урынны, ошо урындарда йөргән улар теге кылыс менән эшләнмәгән эшләрдә ошо поптар килеп эшләп бетергән бит. Менә улар ошо куркыныч сәясәттең бармактары, кулдары, бер гасында дәүләткә дә каршы сыкмаганнар ул. Шугаттан теге елан ояһы мәгъбәт, нинди генә хакимияткә кем генә килһә лә, улар һәр вакыт яшәгән Советтар Союзында ла. Һәм әлеге вакытта мына
Русияла мосулмандарға қарата қаршы ниндей саясат апарыла, иң тәүҙә ҡайҙа ҡарарҙар алына? Ана шул РПЦ-ның эсендә. Улар тәүҙә мосулмандарға ниндей хаҡ бирәбеҙ, ниндей хоҡуҡ, улар нимә эшләй ала, нимә эшләй алмай, ул иң тәүҙә ҡайҙалыр теге нейҙәрҙә түгел, депутаттар ояһынан түгел, икенсе урындан түгел, нәҡ ошо ойошманан сыға. Шуға уларҙың тәреләре, ярай, әйттем инде, тәреләр тураһында нимә эшләйәсәкбеҙ. Мен теге Канада миҫалын әйтеп үтәм тигәйнем, ике һүҙне әйтеп үтәйем. Асан, бер 2021 йыл Ванкуверға барған едік. Ванкувердан машина алдық та, теге Банф деген бик матур урындар бар Канаданың. Тауҙар өҫтөндә күлдәр, Канаданың теге Google итеп ҡараһаң, Google-дан инде шул фотоһүрәттәр буйынса сыға. Шул яҡҡа барғанда бер мәктәпте үттек, ҡалала Кэмлуп дигән. Ошонда бер мемориальный таҡта тора. 278, мен оның тураһында Facebook'та яҙып үткәнем, 278 баланың ҡалдығын тапҡандар, скелеттарын тапҡандар мәктәптең баҡсаһында. Уларҙы теге ассимилировать итеп, христианлаштырып, католицизм үрәтеп, көсләп, кем уның менән риза булмаған шуларҙы үлтереп, батырып, шул уҡ баҡсаның эсенә күмеп. Хәҙер бик ҙур скандал булды ул. Һәм шунан һуң Канаданың күп теге residential school тиҙәр аларға, элекке теге ассимиляция мәктәптәре инде. Уларҙың бөтәһен эргәһен ҡаҙып, бик күп скандалдар булды. Шунан ғәфү үтенде официаль рәүештә, инде рәсми рәүештә Канада теге әлеге вәкилдәре 200-300 йыл үтһә лә. Шунан нәмәкәй, еще бер мәсьәлә бар. 2007 йылда Харпер дәүләте ваҡытында, Харпер хөкүмәте, ул ваҡыт премьер-министр, теге индеецтарҙың алдында мына 300-400 йыллыҡ нәмәкәй шул золом ҡылғандары өсөн ғәфү үтенде Канада дәүләте булараҡ. Шунан һуң күп итеп теге нәмә түләнеләр уларға аҡса. Шунан йыл һайын бюджеттан индеецтарға үҫешеү өсөн дә фәлән-түбән әлеге ваҡытта минең белеүемсә 5 миллиард Канада аҡсаһы доллары бүленә. Яҙғандан һуң хәтерләйем, Руслан Габбасов та яҙған, ваҡыты килгәс, Рәсәйҙә ваҡытта ғәфү үтенәсәк дип башҡорттарҙан. Хәҙер бына аңлайбыҙ инде ул теге ныҡ бер наивны ҡараған мәсьәләгә. 2020 йылдарда өмөт бар ине, улай тип эшләйәсәктәренә ҡуштау килеп сыҡты инде, фәлән-түбән. Ләкин бына хәҙер күреп торабыҙ, улар бер ҡасан да ғәфү үтенмәйәсәк. Канада кимәленә нисек кенә мин теге шайтафандар тип һөйләһәм дә, ләкин әлбиттә теге Рәсәйҙең теге яуызлыҡ кимәле шул уҡ теге көнбайыш дәүләттәренә ҡарағанда әлеге ваҡытта күпкә ҡурҡынысыраҡ. Шуға ғәфү үтенмәгән өсөн бит инде ул Россия дәүләте әле бер илгә ҡаршы һуғыш башлай, әле икенсе илгә. Сөнки бер ҡасан да уның ҡулдарына һуғып, ауыҙына һуғып ғәфү үтендергәндәре булманы. Рәсәй тураһында һүҙ киткәс, Канада, Америка тураһында һүҙ киткәс, бая Ишморат та иҫәпкә алып үтте. Уҙған йома көндө булды бит инде ул, әйме? Бер аҙна элек Аляскалағы осрашыу тураһында. Нимәләр уйлайһығыҙ? Ниндәй фекер ҡалдырҙы һеҙҙә әлеге осрашыу? Кем башлай? Русланның күберәк уйлаған темаһы инде ул. Күберәк уйлаған тип, минең белеүемсә, Путиндың козырҙары күберәк булған дип ишеттем. Ул күп нәмәгә риза булған тип, әлеге ваҡыт теге булған урындан һуғышты туҡтатырға, хатта Запорожье менән теге тағы бер ниндәй күлгә барына әле ул. Әҙерәген кире бирергә, ләкин әҙмәҙен генә кире ҡалдырырға тигәндәй. Запорожская, тағы ниндәй область әле ул? Донецк, Луганск былай да Харьков менән Сума. Ниндәй әле? Харьков менән Суманы алар бирергә риза инде. Харьковская и Запорожская шикелле. Оның ҡайһы бер ерҙәрен тоже әҙерәк кенә сигелеп, теге шундай нәмәләр, мына мин ошондай теге кире әҙерәк артҡа бирергә әҙермен, фәлән-түбән тип, Трамптың теге козырҙары булмаған тип ишеткән. Белмәйем. Ярам. Теге Ленин әйтмешләй, один шаг вперед, два шага назад теге. Был ҡапыл артҡа сигенгән дә, шунан тегенән көткән тип. Шуға теге машинала китеп барғанда һөйләшкәндәр тип ишеткән. Мындағы теге аналитиктар һөйләйҙәр инде. Шуға теге берәмә лә әйтә алмаған да уған тип. Ләкин шул уҡ ваҡытта беҙ күрәбеҙ бит инде
Европа вәкилдәре Зеленский менән бергә Трампка килеп кайттылар. Шунан кисә ишеткәнһегеҙҙер, Украинала Американың бер заводы бар, электроника эшләгән, көнбайышында. Шуны Рәсәй дәүләте бомбаланы. Бөгөн ишеткәнегеҙ, Трамп әйтте бит инде, уже ядерная угроза менән уже Рәсәйгә Рәсәйҙе ҡурҡыта башланы. Беҙ һеҙгә ҡаршы ҡулланасаҡбыҙ дигәндә. Ысын әйткәндә, шул ҡурҡыныс бөгөн ҡапыл ҡырҡалашты. Мәсьәлә ҡапыл ҡурҡынысыраҡ булып китте, сөнки Трамптың ауыҙынан бындай бер нәмә ишеткәнебеҙ юҡ ине. Ләкин я булмаһа, Путин менән бәйле мотор итеп ҡаршылап, нәмәкәй, людоедҡа ҡыҙыл балаҫтар түшәп һөйләшкәндән һуң, әҙәк аңланы шикелле кем икәнен. 3-4 тапҡыр һөйләштеләр бит инде. Хельсинкиҙан һуң алданғанны. Ләкин был ваҡытта минеңсә тулыһынса Путин тураһындағы бер яңы фекер аңлайышҡа килгән кеүек. Шуға күрә бөтөнләй үҙгәртте. Минеңсә, хәҙер Украинаға ул ҡутарған, әгәр Путин ултыртмаһа, ысынлапты сигелмәһә, һуғышты туҡтатмаһа, ҡутарғансы ҡорал биреп, Рәсәйҙе ни тиклем көсһөҙәйтергә була, шул тиклем көсһөҙәйтәләр дип уйлайым. Былай да күргәнегеҙҙер инде, ракеталары, дрондары 1200-1600 километрға оса башлайды. Хәҙер кисә бер-ике видео күреп ҡалғанмын, ҡайһы бер заправкаларда километровойҙа уже нәмәләр йылып киткән. 95-нче бензин бөтөнләй юҡ. Ҡырымда бензин бөтөнләй юҡ. Кешеләр аптырап йөрөйҙәр инде. Бер кем дә Путинды ғәйепләмәй бит. Мына украинецтар үҙҙәре ҡуйҙы. Ләкин үткәндә мин үҙемдә лә яҙғанмын, әгәр ысынлап та америкалылар был хәлде аңлап, күберәк ҡорал биреп, бер-ике ҙур заводҡа барып эләкһәм, үткәндә яҙғанмын үҙемдә. Өфө яда Омск, сөнки Өфө менән Омск иң күп нефтте эшкәртәләр. Унан һуң бөтәһе лә уны һиҙәсәк. Былай да бөтә нәмәне лә бөтөрҙөләр бит инде, ысын әйткәндә. Әҙмәт берешәр көн һайын бер-ике завод бөтөп тора. Мин ҡарап барам, әҙмәт булһа ла. Шуға күрә экономия яҡтан да ҡурҡыныс бит инде. Бюджетты күргәнегеҙҙер, дефицит бюджета уже 7 триллион. Уны нисек сисергә? Ул мәсьәлә сиселерлек түгел, тик аҡсаны ғына баҫырға. Аҡса баҫһаҡ, әлбәттә инфляция бит инде. Путин бөтә яҡтан да бөттө. Белмәйем, хәҙер шул үткәндә әйтмешләй, тик ядерный кнопка ғына баҫырға ҡалды, уны ла ҡурҡыныс хәлендә, ысын әйткәндә. Бер кешенең нәмәкәй, нәфсен тыя алмауы, бөтөнләй үҙендә мотор һыҙаттарҙы үҫештермәгәс, ҡалай ҡурҡыныс хәлгә килтерә ала икән. Бөтөн 140 миллион кеше шуға бойһоноп, шуға алҡышлап, ишәк кеүек бит. 140 миллион нисә аңлы нисә кеше барҙыр? 15, бәлки 5%. Ҡайберҙә кешелеккә өмөт тә өҙөлөп китә. Ләкин бер президентты барып үлтерергә кәрәк бит. Ысын әйткәндә, шунан һуң бөтөн проблемалар сиселде. 90%. Ләкин юҡ мына. Анау Пригожин барып итеп шуны хөрһә булайт инде. Яҡ, әҙерәк кенә унла алданылар. Лукашенко шылтыратып, кисә анда нисектер аҡса билмәйем биреп, нисек тә туҡтаттылар. Ләкин барып итһә, мәсьәлә Рәсәй тарихы бөтөнләй бәлки икенсе төрлө китер, ләкин хәҙер бер әмәл эшләп булмай инде. Шундай уйҙар ҡалды. Америка, Украина ҡулы менән тиҙерәк шул шайтафан хөкүмәтте бөтөрһә, әлбиттә шәп булыр. Шунан үҙе лә бөтһөн артынан торҙо. Һин аңлауымса, Путин булмаһа, башҡа кеше килһә, Россия дәүләте үҙгәрер тигән фекерҙәһеңме ни? Юҡ, үҙгәрмәйәсәк. Уныһын беҙ аңлайбыҙ, ләкин беҙгә шанс буласаҡ үҙебеҙҙең азатлыҡты ҡаҙаныу өсөн. Сөнки лидер үлһә, ул бөтөн власть уның ҡулында булғас, артынан һуң хаос була гел. Сөнки кем артынан уның буласаҡ, бер ниндәй нәмә ҡалдырмаған бит, завещаниеһы юҡ, системаһы юҡ. Киләсәк тураһында бер план юҡ, бизнес план юҡ. Мына развитие государства аңлайбыҙ инде. Мына любой кеше президент булам тиһә, ул бер программа менән килә. Мына әле Путиндың бер ниндәй программаһы ла юҡ. Мына бер нәмәһе лә юҡ. Кеше һаман шуның ауыҙына ҡарап йәшәйҙәр. Кеше стратег та түгел, тактик та түгел, бер кем дә түгел ул кеше. Бөтә нәмәне боҙҙо, илде бөтөрҙө, һуғыш асты, бөтәһе менән дә бәхәсләшеп һуғышып үтте, күршеләр ҡалманы. Бер Лукашенко бар, ул да ни өсөн тора, постоянно әҙмәҙ генә аҡса биреп тора. Бер һәйбәт һыҙаты юҡ кешенең, ысын әйткәндә.
Тамам шул тиктем һарыҡ ауыҙына ҡарап үҙенсә йәшәп ятам. Шуға тора. Нейс, Ә мине бергә мин бөтсөндәр. миндә киреһенсә ошолай система булгастын, Советтар Союзында теге бер генсек үлгәндән һуң тавыштан гына икенсеһе килде, бернинди кырылыш юк, системаның үҙгәреше юк. Э, Тып-тыныс күмәләр, икенсеһен куялар, аны тагын үлгәнсе яшәй ҙә тагын өсөнсөһөн куялар. Шулай булмаҫмы икән һуң ул, әгәр дә былайға китте ниһә? Был бит нығынған система ул, Путин бер үҙе генә түгел. Ауылдасы булараҡ була инде шулай. Улар мында әйтә алабыҙ. Ҡаршы сыҡҡан кеше юҡ бит. Әҙерәк кенә ниндәйҙер эш эшләнде ниһә, йә тәҙрәнән йығылып төшәләр, йә Теслада ултырып атылып үләләр. Мында мин Ишмурат менән килешәсәк, әҙерәк яңылышһам өҫтә үтһен Мәғди тураһында. Шуға күрә беҙ бер кешене көтәбеҙ, Алла бирһә, бөтәһен дә шундай уның теге абруй авторитеты булырға тейеш, бөтә кеше лә уға ышанһын, уның эшмәкәрлеге һүҙҙәре менән тап килһен, бөтөн нәмәләре, ниәттәре изге булһын һәм шу эштәре аша күрәтһен. Унан һуң шуға кеше бойһоноп, уның артынан йөрөп, ошо бөтөн шайтафандар дәүләттәрен алып ташлар дигән бит өмөттә ҡалабыҙ теге мосолмандар. Уны христиандар да үҙенсә көтә, шииттар да үҙенсә көтә. Уның тураһында бөтөн пәйғәмбәрҙәр әйтеп үткән, Ҡөрьәндә уның тураһында аяттар бар, хәдистәр бар. Бөтә кеше лә уның киләсәген белә, көтөп йөрөй. Хатта теге үткәндә да бер Ирандың нәмәкәйе, Верховный кем була, Аятулламы, сығыш яһағанда, һинең ваҡытың килде, тиҙерәк кил тип, бөтә донъя һине көтә тип. Чөнки ысынлап та бөтә донъя арыған. Бөтә донъяла, бөтөн илдәрҙә хәл ныҡ насар, ысын әйткән. Ысынлап та ныҡ насар. Бер ниндәй өмөт юҡ. Америкала йәшәйһең, һүртәйеп бара. Мин Канадала йәшәйем, 2017 йылдан һүртәйеп бара. Ишмурат Европала йәшәй, күп түгел инде 2-3 йыл элек. Ләкин элекке Европа менән хәҙерге Европаны сағыштырып булмай. Төркияны мин бик һәйбәт беләм. Мин Төрк лицейында уҡыным, беренсе тапҡыр бала булғанда 1990 йылда бардык. Шул тиктем матур Төркиә. Трактористтар клубы булған, демократия, 5 партия, ысынлап та сәйәси теге соревнование бар. Кем иртәгә президент буласағын белеп булмай, бер партия килә, икенсе, өсөнсөһө. Ҡапыл экспорт күп инде Төркиәнең, шул тиктем бай йәшәнеләр. 2001 йылда Шайтахан Эрдоган килде лә, Путин кеүек бөтә нәмәне лә бөтөрҙө. Хәҙер Төркиәлә иң күп журналист төрмәлә ултыра. Ана минең уҡытыусым ғәрәп теленән теге БГУ-ла уҡытып китте, бәлки Ишмурат таныйҙыр, Әйүп дигән, Эргөн Өңгәрим. Беҙҙең анау лицейҙарҙа уҡытып киткән өсөн 6 йыл төрмәлә ултырып сыҡты. Сыҡҡайны ғына хатынын ултырттылар. Уның хатыны булған өсөн. Ул теге хәҙер көттөләр дә, теге 2 кешене ултыртаҡ ҡолай яман була тип. Әле сыҡты, сразу мына миңә шылтыратты үткәндә, хәҙер хатынымдалар тип. Балалар менән ултыралар, икәнме хатыны балаһы менән ултыра. Ужасно. Шуға бөтөн донъяла хәлдәр шулай. Шуға мына бөтә кешендә бер имамы бар тип әйтәләр, мәҫәлән, Ишмурат хәҙрәттә ныҡ теге абруйлы булған өсөн уның артынан эйәрерлек, мәҫәлән, әйтәйек, 1000 кеше бар бит. Мин башҡа кешеләрҙе абруйлы итеп күрәм, уларының артынан барам. Ләкин беҙ үҙ арала даже килешерлек бер мәсьәлә юҡ. Ысын аңлайым. Һинең үҙеңдең бер абруйлы кешеләр бар. Шул кеше һиңә өндәһә, Айгөл, китте һуғышҡа тиһәң, уның артынан барлыҡ. Бөтә кешеләр ныҡ таралған, бер-береһенекен тыңламағас, аңлайым. Бер кеше кәрәк. Шул шәхесте беҙ бөтәбеҙ ҙә көтәбеҙ. Ул килһә, беҙ был донъяның кәрәген бирәсәкбеҙ. Мин бына көтөп кенә йөрөйөм шуны. Ишмурат, нимә эстәрмен? Ҡыҙыҡ тема. Һине тыңлаған күп теге ҡараусылар кәйефтәре төшөп китер микән? Шуға тым пессимизм ҡойҙо беҙгә, Руслан, тип. Төҙәт мине. Ләкин мин тағы бер 2 һөйләм өҫтәп китәйем әле. Еңел генә йәшәп ятмаһындар. Был теге Трамп менән Путинды әйткәс, өйрәнгәс, уҡығас, теге психологик йәһәттән ҡарарға яратам. Мына шундай кешеләр. Мин яҙған каналдарҙа, теге эргәлә йөрөгән кешеләрҙә мин ҡарайым бит. Мына ҡурҡыныс төштә һымаҡ, бына аңлатып еткереп булмай кешеләргә. Ҙур дәүләттең башында тотошлай ахмаҡ тора ала. Мына ошоға кешеләр ышанмай, беләгеҙме? Мына Трампҡа ҡараһаң, бына эсеп алған бабайҙар була бит, ауылдарҙа теге саҡ ҡына маҡтап ебәрһәң, ярай, әҙерәк әйтәйем әле, кәйефегеҙҙе күтәреп китәйем әле.
Минең атай шулай көлә торгайны, ул шундыйрак бабайҙарҙы табып ала, теге әҙерәк мәсхәрә итә инде. Мына һин агай шундый, һин көслө, һин фәлән, һин төкән, һин теге йәш сағыңда бөтөн ауылды тотҡаның тип ни маҡтаһа, теге ни бабайҙар әлләге булала китә бит инде бит шул. Бер ултырабыҙ инде. Миңә 12 йәш, атайға тимәк. Ярай, ҡыҫҡаһы, атай бер бабайҙы мәсхәрә итеп, һин мана агай шундый көслө, һин нәмә тип. Теге эйе тинеләр. Малай менән һуғышырға булды ла китте. Беҙ теге кабинала ултырабыҙ бит. Малайы шундай ҙур. Әгәр Салауат Юлаевтың теге нейен персонажы кәрәк булһа, уның үҙенең исеме Салауат. Мына натуральный Салауат инде. Теге йөҙө шундай, шундай. Теге бабай уның менән һуғышыр китә бит инде. Ә был Салауат кабинаны япты ла был яҡтан. Эй, кит әле бынан дип. Ишморат менән һөйләшәм дип. Шуңлар, теге минең атай дурак һытып, ул бабайҙарҙы һуғыштыра. Теге ни. Мына ул да Трампты мин шуның мағыраҡ күрәм. Һәм кешеләргә яҙһам, теге, мына улар шундай ахмат, дурак, теге баштары эшләмәй тип, кешеләр минән көлә бит инде. Ундай дәүләт башында шулай дурактар була алмай тип. Була ала 1000 тапҡыр. 2 тапҡыр. Икеһе лә, ул береһе икенсеһенән дурагыраҡ. Мына шу 2 бабай. Ҡарап ултыраң уларҙың осрашыуына, теге ҡурҡыныс шуғаттым, ҡәрҙәштәр. Теге бер кадрҙар бар бит. Гитлерҙар Мәскәүгә килгән парадҡа. Иҫләйһегеҙме шундай ҡара аҡ кадрҙар? Теге Мәскәүгә саҡырғандар ниҙәрҙе? Неместәрҙе, улар парадта ҡатнаша. Һәм теге ошай теге күккә ҡарап торалар бит инде. Унда самолеттар осоп йөрөй. Ошо немец офицерҙары өҫкә ҡарап тора, унда теге самолеттар. Мына шуның һымаҡ дежавю, теге Путин тора, Трамп менән теге самолеттар осоп китеп ултыра, был теге икеһе лә ҡарап тора. Мына шул һүрәттәр. Тарих уҡаттым, нитмәй. Юҡ, тарих алмашына, кешеләр алмашына, ләкин шул уҡ нәмәләр, ләкин кешеләр һаман шундай уҡ дурак. Ул замандан айырмалы рәүештә әлеге ваҡытта мына ул теге самолеттар, бит инде, йәҙрә бомбаһы ташыған самолеттар, ябай самолеттар түгел, мана шуныһы иң ҡурҡыныс. Ул заманда булмаған ундай ҡурҡыныс бомбалар, мына хәҙер бар. Шуға мин ҡарайым, ул осрашыуҙан бында йә Путин һуғышын дауам итәсәк, йә Трамп һуғышын дауам итәсәк. Тегенән осоп килде, бынан осоп килде. Бына мин шулайыраҡ инде. Ҡыҫҡаһы, психологик яҡтан ҡарап ултыраң да ошо нәмәләргә көлгө лә килеп китә, ҡайһы ваҡыт илағы ла килеп китә. Бына бик ҡурҡыныс хәлдәр, ҡыҫҡаһы. Шулай. Бер нәмә генә ҡыуандыра, бөгөн беҙҙең Трамп әйтеп ҡуйған, уның ожмахҡа бик эләгәһе килә икән. Украиналағы һуғышты бөтөрөп ҡуйып, ул кеше үтереүҙәрҙе тыйып, ожмахҡа керергә риза булған тип әйтәйем инде, үҙенә план ҡуйған. Береһе лә күптән йыйына ожмахҡа керергә, икенсе лә күптән ожмахҡа. Үҙҙәренең ожмахына теге. Уларҙың айырым ожмахтыр инде, күрәһең. Яҡшы, егеттәр, ошондай матурлыҡта ожмах ҡапҡалары төбөндә тип әйтәйемме? Трампты оҙатыр алдынан хушлашайыҡтыр ул. Икеһендә. Икеһендә. Яҡшы. Бик ҙур рәхмәт осрашыуға килгәнегеҙ өсөн. Алдан әйтеүемсә, бөгөн беҙҙең 11-нсе ултырыш булды. Ғәҙәттәгесә, ултырышта Ишморат Хәйбулла, Айгөл Леон, Руслан Сөләйман ҡатнашты. Бик ҙур рәхмәт, егеттәр. Һәм тамашасыларыбыҙға ла бик ҙур рәхмәт. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.